Nas. Mas itu. Lu jodoh mamu jibot, yo. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ta' gaul sakalè. Amin. Mapan rumahmu menanti. Takon, Beb. Nas. Maksudnya. Lu jodoh mamu jibot, yo. Oh, iya, Pak. Itu tello', Ji. Patah, patah, tangkaiku patah. Aku tak mau. Entah apa. Dimma nengnengnga, Ben? Hah? Aduh, terro, Cong, parosak paghâr, Cong, molaè bâdâ lakona, Cong. Tukang tagih, Cong. Parosak paghâr kita apa? Molaè bâdâ lakona tukang tagih. Iyâ. Oh, ni ani, ni ani. Eh, Bang Luar, Bang Luar. Bang Luar, sè ngadâ' sè. Sè ngadâ' apa? Gua pun capek. Aduh, aduh, Karpet lèkèk. Bâ' ateng dâ' emma?